Bryn, ti wedi colli dy drowsus. Dwi'm yn gadael dangos party trick fi. Okay. Roxanne. Ti gan Sara, yr un nath ennill Can i Gymru. Am gan lyflu fe. Etta James, I'd rather go blind. Steve Yws a Jackie Williams yn canu Angyles Fwynedig. Dame Emma Thompson neu Benny Anderson. Bryn Terfel wan de. Carol Parry-Jones cyn yna, mae'n siŵr. Mae dy fi e-bost Will I Am, ond o ran gallu galw ar y ffôn, Syr B erbyn nawr, falle. Max Boyce a H.O. Steps. Ar y set am Yardi. Dwi'n trip dros y wire mewn I berson a dwi'n edrych a gweld Idris Elba. Nes I bron man. Nes I cwrdd dy Bill Nye, o'n I ar y set Pride. Nath e just dod lan I fi a dechrau just siarad. Oh, don't panic, don't panic, don't panic. A nath e pigo lan banana fi'n credu. You know, my mother, because of the war, didn't taste a banana until she was 16. A ni fel, meddwl am rhywbeth fel profound nawr Bron, come on. Well, my father didn't taste sweet corn until he was 32. And then he just went, okay. Nes I ganu unwaith yn y tŷ gwyn. Nes I gyfarfod Clint Eastwood a ath yn hafod I cyn dewad a rioed fatha un gair allan o'n ngenau. Dwi'm yn gadael dangos party trick fi ar S4C na fy'n rhaglen dleddi arall. Wyt ti moyn I gweld e? Pan fi'n mynd ar karaoke, fi gallu gwneud yr holl rap I American Boy. Paid gofyn am e nawr. O'n a bit yn y gan lle o'n I fatha stopio chwarae. Gwyn I lleidfa fod i'n ei sŵn babi. Nes I neud nhw wneud o tair gwaith. Ac ar y trydydd gwaith ar yna ffarmwr cael digon a jyst llecho botal a hitio fi reit rhwng llygyd gan ei sgar bach fyna I ddangos. Oedd pawb fatha jyst fatha fel un. O'n I wedi canu diwedd y gan jyst efo gwaith. Fi'n chwarae wrth y piano, oedd y microffon fel un, a nath e just dechrau cwmpo. A o'n I just fel un, a wedyn erbyn y diwedd, o'n I just fel, oh, stuff it. O'n I reit ynghanol fel ballad really lovely. Fyddai wrth y modd yn chwarae rhan Sir John Falstaff a rhan amla. Mae gen I fol enfawr, mwyn arbol sydd gen i'n barod. Oedd yn rhowsus i'n enfawr ac o'n i'n meddwl mod I wedi cau y belt. Ond am y 10 munud cynta nes i'r golygfeydd am rhowsus I wedi disgyn I lawr. Ddoth un o'r cyd-gantorion a tai, Bryn, ti wedi colli dy drowsus. Sa raid mi gael Luciano Pavarotti, Bryn Bon, 2 fryn ni wna fynydd, Pink Floyd. Topper, Big Leaves I neud comeback, Sister Rosetta Tharpe. Fleetwood Mac, yr original line-up, Queen gyda Freddie Mercury, Lady Gaga, a, wrth gwrs, Dolly Parton. Amy Winehouse, Bob Marley a Alicia Keys.